Фи пщэдджыжь фӏыуэ студием щылажьэр Мамхэгъ Беллэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм, нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и илъэсищэм ипкъ иткӏэ фэеплъ медалхэр зыхуагъэфэщахэм хиубыдащ ди телерадиокомпанием и лэжьакӏуэ пэрытхэр. Дыщэ хъумапӏэ жыхуиӏэ проектыр Адыгейм и илъэсипщӏ хъуауэ щокӏуэкӏ. Абы хиубыдэу дыщэкӏ, сурэтыщӏ ӏэпэӏэсэ Еутых Ася и щхьэзакъуэ гъэлъэгъуэныгъэр къызэӏуахащ. Уэрэджыӏэ Хьэмыкъуэ Данэ къыхуагъэфэщащ СССР къэралыгъуэр къызэрызэрагъэпэщрэ илъэсищэ зэрыхъумкӏэ КПРФ-м къыбгъэдэкӏ фэеплъ бгъэхэӏур. Илъэсыщӏэм и ипэ махуэхэм ди хэгъуэгум и унафэщӏ Темрезов Рэшид щыӏащ Кремлым. Ар хуэзащ Урысей Федерацэм и президент Путин Владимир. Нэхъ убгъуауэ къеӏуатэр Къардэн Заремэ. Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид и псалъэ къыщӏидзащ ди республикэм къыщекӏуэкӏ социально-экономикэ щытыкӏэм теухуауэ. Адэкӏэ Путин къеупщӏащ ди хэгъуэгум и унафэщӏым. Сызэреплъымкӏэ, инвестицэхэр хохъуэр фи промышленнэ продукцэхэри абы и гъусэу. Ар къызэрывлэжьыр зи фӏыщӏэр псы энергетикэра, мэкъумэш хъызмэтыр ипэкӏэ зэрыкӏуэтара, хьэмэ промышленностым инвестицэ къефшэлӏауэра, жери. Ар дыдэращ, жиӏащ Темрезовым. Гидроэнергетикэр ехъулӏэныгъэ иӏэу къыдогъэӏэрыхуэр, апхуэдэ къабзэщ хэгъуэгум и мэкъумэш хъызмэтыр. Абы къыхэкӏ пкъыгъуэхэми дызэрелэжьыр. Къапщтэмэ, мэлылыр къэгъэӏэрыхуэнымкӏэ къызэӏутха предприятием и къэухьыр Урысейм щынэхъ ин дыдэхэм ящыщщ. Абы и гъусэу жысӏэфынущ ухуэныгъэм къыщагъэсэбэп пкъыгъуэхэри куэду къызэрыщӏэдгъэкӏыр, псом хуэмыдэу цементымрэ сэхумрэ. Псэупӏэ унэхэр, къулыкъущӏапӏэхэр ухуэнхэр нэхъ мащӏэ хъуащ, жагъуэ зэрыхъунщи, ауэ абы иӏэн хуей мардэм идгъэувэжыну ди мурадщ илъэсыщӏэ къихьам. Мыбдеж жыӏэпхъэщ псэупӏэ унэщӏэхэр ухуэну я бжыгъэмкӏэ ди хэгъуэгум бжьыпэ зэриӏыгъыр. Объекту 194щ, абы хеубыдэр инженернэ инфраструктурэр, еджапӏэхэр, сымаджэщхэр, узыншагъэр хъумэным, цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтыным, спортым, культурэм яхуэгъэза ӏуэхущӏапӏэхэр. Еджапӏэжьхэр зэгъэзэхуэжыным теухуауэ къытхуэфщӏа унафэм дытемыкӏыу догъэзащӏэ, ахэр 143 мэхъу, ахэм я нэхъыбэр къуажэ еджапӏэхэращ. Социальнэ гъащӏэм теухуауэ здэпсалъэм Темрезов Рашид фӏыщӏэ хуищӏащ къэралым и ӏэтащхьэм. Илъэсийм къыщыщӏэдзауэ илъэс пщыкӏублым нэс ит сабийхэм къахуигъакӏуэ ахъшэм папщӏи. Федеральнэ дэӏэпыкъуныгъэу сом миллиардищэрэ хыщӏым и хьэтыркӏэ промышленностым, туризмэм, мэкъумэш хъызмэтым я деж цӏыху минипщӏым нэс зыдэлэжьэн ӏуэхущӏапӏэ зэрыщагъуэтынур, абы къинэмыщӏауэ технологие лъагэхэм ирилажьэ цӏыху минипщӏрэ ныкъуэрэ къулыкъу здащӏэнухэри абы хэту. Зэӏущӏэм и деж Путини Темрезови куэду ирипсэлъащ цӏыхухэм я гъащӏэр егъэфӏэкӏуэным, ахэм я хьисэпыр псом япэ ит ӏуэхугъуэу зэрыщытым. Гъэр и кӏэм щынэскӏэ дэтхэнэри зоплъэкӏыж илъэс псом хузэфӏэкӏахэмрэ зыхущӏэмыхьахэмрэ зэхилъытэжу. Цӏыху мин бжыгъэм я зэӏузэпэщыр зэпха къуажэ унафэщӏхэм къапэщыт къалэнхэри куэдкӏэ нэхъыбэщ. Къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр хуэгъэзащ Хьэбэз къуажэм 192 гъэм къриубыдэу щызэфӏахыфа ӏуэхугъуэхэм. Хьэбэз къуажэр район купсэу зэрыщытым къыхэкӏкӏэ зэфӏихыпхъэ къалэнхэри нэхъыбэщ. Кӏуэрабгъу зэхуэмыдэхэм тету къуажэ гъащӏэр егъэпсын къахудохуэр. Илъэсищым зэрынэхьэсауэ къуажэм и тетщ Тыуаршыхэ Беслъэн. ӏуэху узыпэрытыр фӏыуэ щыплъагъукӏэ абы пылъ гугъуехьхэри зэхэпщӏэкъым, жеӏэр абы. И адэжь лъапсэу, къызыщалъхуа къуажэу зэрыщытми къару къыхелъхьэр. Нэхъ тыншу я ӏуэхур зэрыкӏуэтэн къуажэм дэсхэм. Ар урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ социально-экономический блокра нэхъ дызытелэжьыхьар, именно социальный блокра нэхъ дызытелэжьыхьар. Абы хэту къызэрекӏуэкӏыр ара, иджыпсту сыт пщӏынуми, къуажэм дэпщӏыхьынуми куэд щыӏэ. Узыхуэкӏуэн, узэплъын, узыхэхьэну программэ куэд щыӏэ. Щӏыпӏэ дей зыгуэрэ пщӏын хуеймэ, а программэхэм ухохьэри, уи документхэр богъэхьэзыр, уи тхылъхэр богъэхьэзыр, псори зэщытын хуей хуэдэуи, а программэмкӏэ ахъшэр къокӏуэри, богъэтэрэз бгъэтэрэзын хуейхэр, ремонт пщӏын хуейр ремонт бощӏ, строить пщӏын хуейр бощӏ. Апхуэдэурэ дыкърекӏуэкӏа. ӏуэхуфӏхэр зэфӏахын яхузэфӏэкӏащ къуажэр къалэм хуэгъэдэн социальнэ убзыхуныгъэм ипкъ иту. Абы хиубыдащ къат бжыгъэу зэтет унэхэм я ӏуплъапӏэхэр къэгъэщӏэрэщӏэжынри, пщӏантӏэхэм, сабий джэгупӏэхэм псэщӏэ хэлъхьэжынри. Нэхъ ди ӏэ зынэмысауэ зы мащӏэ гуэрэ къэнамэ къэна, щӏыпӏэ дей зыгуэр дымыгъэтэрэзауэ. А программэмкӏэ дыхэхьурэ, а программэмкӏэ сабий джэгупӏэхэри ремонт ящӏа, ягъэтэрэза и дыхьэпӏэри, и дэкӏыпӏэри, асфальтыр щӏэуэ тралъхьа, тӏысыпӏэ, щысыпӏэхэр, зыгъэпсэхупӏэхэр дахэ цӏыкӏуу ахэри ягъува. Абы пэмыщӏыжауэ освещениехэр ягъуври, езы пщӏантӏэ кӏуэцӏри нэху хъуахэ. Иджыту куэдми унэ ящӏ, щӏыгу бжыгъэ иӏэ. Абыхэмкӏэ псы ирикӏуэтэкъым. Псы яӏэтэкъым, зызыпащӏэни яӏэтэкъым, къызыхашыни яӏэтэкъым. Аргуэрыжу апхуэдэ къабзэ программэ, комплексное развитие сельских территорий жоуэ, абы ди тхылъхэр дгъэхьэзырри, дыхэхьэри, къытщӏэхъуа а псыри яхуэтшэну. Мис мы гъэм яухын хуейуэ щытщ. Мыхьэнэ хэха ират къуажэдэсхэм къегъэбыдылӏа унапӏэхэр, мэкъупӏэхэр, лэжьыгъапхъэ щӏыгу ӏыхьэхэр тхылъкӏэ къатетхауэ, щӏэгъэбыдыхьыжауэ щытын зэрыхуейм. Зыгуэрым и щӏыгу укӏуэу, ауэ сытми уиуву блэжь хъунукъым. Ауэ сытми мыр сэсей жоуэ нобэ къызэрекӏуэкӏымкӏэ блэжь хъунукъым, сыту жыпӏэмэ, цӏыхум ар е къэралым кърита, е ахъшэ щӏитри къищэхуа. Апхуэдэщи, щхьэж езым и щӏыгу елэжьыж. Къуажэ гъащӏэр гъуэгу куэд дыдэкӏэ зэбгрокӏ, абы щыпсэу дэтхэнэми иӏэжщ ипэкӏэ игъэкӏуэтэну зыщӏэхъуэпс гуэр. Цӏыхухэм кърахьэлӏэ я гупсысэхэмрэ я гукъеуэхэмрэщ жылэм хущыщӏэ псом гу лъозыгъатэр, ахэр зэрыбгъэзэхуэжын ӏэмалхэр къозыгъэгъуэтыр. Администрация Хабезского сельского поселения жыхуиӏэр щӏэлажьэр цӏыхум я ӏуэху ягъэкӏуэтэнура, цӏыхум щӏыпӏэ дей гугъу ехьмэ, ар зэрыхузэфӏэкӏкӏэ абы дэӏэпыкъунура. Аращи, икӏи тхьэгъэпсэуи къыджаӏэ, икӏи я ӏуэху щхьэ къыдбгъэдалъхьэрэ жэуэ жытӏэкъым, сыту жыпӏэмэ, ар къыдбгъэдамылъхьэмэ, дэ а ӏуэхур тхуэгъэкӏуэтэнукъым. Си фӏэщ мэхъу мы ди къуажэр нэхъ дахэ зэрыхъунумкӏэ, нэхъыфӏ зэрыхъунумкӏэ, цӏыхум я дейкӏэ ущыпсэуну мыдей нобэ нэхърэ нэхъ тыншыж зэрыхъунумкӏэ. Зэман узыхэпсэухьым екӏуу ухэтыфрэ абы къыздихь зэхъуэкӏыныгъэхэм кӏуэрабгъурэ ӏэмалрэ къыхэпхыфмэщ къуажэм зыщиужьынри, цӏыхухэм я псэукӏэри щефӏэкӏуэнри. И кӏэм нэсащ иджыри зы гъащӏэ пычыгъуэ, къыкӏэлъыкӏуэнми мурадыщӏэхэр хуаубзыхуагъэхэщ. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и илъэсищэм ипкъ иткӏэ творческэ интеллигенцием фэеплъ медалхэр хуагъэфэщащ. Гуфӏэгъуэ зэӏущӏэр иригъэкӏуэкӏащ республикэм и правительствэм и вице-премьер Суюнов Жэмбэч. Махуэщӏым къекӏуэлӏат усакӏуэхэр, тхакӏуэхэр, журналистхэр. Медаль зыхуагъэфэщахэм я нэхъыбэр ди телерадиокомпанием и лэжьакӏуэхэращ. Апхуэдэу къэрал нагъыщэ лъапӏэр къратащ ди адыгэ редакцэм илъэс тӏощӏым щӏигъуауэ и режиссер Сидакъ Иринэ. Нэмыщӏу лъэпкъыбзэхэмкӏэ редакцэхэм щылажьэ Чекаловэ Маринэ, Кӏуэкӏуэ Рабиат, Матэкъуей Алимэт, Сидахметовэ Фаридэ, Чочаев Ахъмэт, Джанкёзовэ Мединэ сымэ. Урысыбзэкӏэ хъыбархэр езыгъэкӏуэкӏхэм ящыщу Динаевэ Аллэрэ Джазаевэ Беллэрэ, техническэ отделым и унафэщӏ Гладунин Евгений, радиом и журналист пажэ Каркмазовэ Салимэ сыми къыхуагъэфэщащ махуэщӏ медалхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдудынущи, абы иужь ди нэтыным къыпытщэжынущ. Не пропустите в Минеральных водах сельскохозяйственная выставка «Агрокавказ». Огромный выбор техники, СЗР, семян и удобрений и продукции для животноводов. 350 участников обновленного агрорынка. С 1 по 3 февраля в выставочном комплексе Минводы Экспо. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. Тигры на земле и в воздухе. Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите. Категория 0+. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан Тебердиге дери газ быргыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Нула районда яңы социаллык манелиги болгъан меканнарнынъ къурылысы басланякъ. Абаза район ақыҭқәа рԥныла аӡы агазааҭрақәа рыҵа ибзиахара ахъазла, егьи амгӏваква раъаща ахьчӏврала анхараква акӏвшитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога – транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения, ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь. Желаем успехов! Щӏышылэм и пщыкӏущым Урысейм щагъэлъапӏэ печатымрэ хъыбарыбэ ӏэмалхэмрэ я лэжьакӏуэхэм я махуэщӏыр. 1103 гъэм а махуэм Мэзкуу и деж къыдэкӏауэ щытащ «Ведомости» газетым и япэ номерыр. Тхыдэм къызэрыхэщыжымкӏэ, абы и япэ редактору щытар Пётр Езанэ императорырат. Абы лъандэрэ печатым куэду зихъуэжащ икӏи зиужьащ. Ди хэгъуэгур къапщтэмэ, лъэпкъыбзэхэмкӏэ къыщыдокӏ газетхэр. Печать къыдэкӏыгъуэхэм я махуэр къыгуэпх мыхъуну епхащ «Черкес хэку» адыгэ газетым. Абы и тхыдэм дыхигъэплъэжыну студием къедгъэблэгъащ редактор нэхъыщхьэ Абидокъуэ Люсанэ. Люсанэ, еблагъэ. Ди гуапэщ нобэ укъызэрытхуеблэгъар икӏи дыхуейщ нобэ хуэдэ махуэщӏ махуэм «Черкес хэку» газетым и тхыдэм дыхэбгъэплъэжамэ. Тхьэфигъэпсэу сыкъызэревгъэблэгъам папщӏэ, япэрауэ сыхуейт мы илъэсыщӏэ дызытехьа илъэсыщӏэм ипкъ иту ди лъэпкъэгъухэм захуэзгъэзэну, илъэсыщӏэр дэтхэнэми гугъапӏэфӏхэмкӏэ гъэнщӏауэ, сыт и лъэныкъуэкӏи фӏыгъуэкӏэ ехъулӏэу къахуихьауэ. Адреймкӏэ гулъытэ зэрыхуэпщӏауэ, 1103 гъэм Пётр Езанэм и унафэкӏэ япэ дыдэ дунейм къытехьауэ щыта «Ведомости» газетыр. Абы лъандэрэ мис мы гъэм, къапщтэмэ, илъэс щищрэ тӏощӏрэ текӏыжа. Илъэс щищрэ тӏощӏрэ зытекӏыжа тхыдэм дэри илъэсищэкӏэ дыхиубыда. Сыту жыпӏэмэ, гъэ къакӏуэ Тхьэм жиӏэмэ, Черкес хэку газетым илъэсищэ зэрырикъур игъэлъэпӏэну жэпуэгъуэм, октябрым и пщыкӏутӏым. Абы къикӏуа тхыдэ гъуэгуанэр илъэсищэм къэппщытэныр хуабжьу хьэлъэ. Сыту жыпӏэмэ, газетым и фӏэщыгъэцӏэхэм зэрызихъуэжам къыдэкӏуэу, езым и купщӏэми, абы елэжьахэм зыхуагъэза лъэныкъуэгъазэхэри, ахэри зэхуэмыдэу щыта. Псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ, япэ дыдэ газетым и цӏэу щытар Адыгэ псэукӏэ. Адыгэ цӏыхум и гъащӏэм, лъэпкъым и гъащӏэр, и мэкъумэшыщӏэ гъащӏэр къигъэлъагъуэу нэхъыщхьэу. Апхуэдэу къыдагъэкӏыу щыта, абы къыкӏэлъыкӏуа Черкес плъыжь газетыр, Красная Черкесия, ари гурыӏуэгъуэ зытеухуа лъэныкъуэри, къыщыдэкӏа илъэсхэри. Абы къыкӏэлъыкӏуа Черкес пэж газетыр, абы кӏэщӏу иужьым иту Ленин нур газетыр 1190 гъэхэм газетым нобэ зэрихьэ и фӏэщыгъэцӏэр Черкес хэкур. къыфӏащауэ, мис иджысту дызыдэлажьэри Черкес хэку газетра апхуэдэ фӏэщыгъэцӏэ зэрихьэу. Нобэ газетыр зыгъэкӏуатэхэм тӏэкӏу я гугъу къытхуэпщӏкъэ? Дауи, ди щӏэджыкӏакӏуэхэм гу лъатэу къыщӏэкӏын газетым фӏы дыдэу зэрыубыдауэ, лъэныкъуэгъазэ зэхуэмыдэхэмкӏэ зэчий ябгъэдэлъу, къыхэбгъэщыну зым нэхърэ зыр нэхъыфӏу. Пэжыр жызоӏэ, сакъыщотхъу, сыту жыпӏэмэ, псори ӏуэху зэхэщӏыкӏ журналисткӏэ зыбгъэдэлъ ӏэщӏагъэрылажьэхэ. Нобэ газетыр сызэреплъымкӏэ, ди щӏэджыкӏакӏуэхэм къызэрыпэджэжхэмкӏи ефӏэкӏуауэ къызэралъытэр, ди газетым игъэзащӏэ къалэныр нэгъэса дыдэуи схужыӏэнкъым, ауэ зэрытхузэфӏэкӏкӏэ фӏыкӏэ ипэкӏэ зэрыдгъэкӏуэтэным дызэрыхущӏэкъур. Абы гу лъатэ щӏэджыкӏакӏуэхэм ӏэмал имыӏэу. Итӏани гу лъыдотэ газетым къатххэр нэхъыбэ зэрыхъуар, псом хуэмыдэу мы илъэс блэкӏам. Мис ар иджысту, Беллэ, уэ здэжыпӏэм си гуапэ пщӏа, сыту жыпӏэмэ, газетым пэджэж щиӏэжкӏэ, уи лэжьыгъэм гулъытэ къызэрыхуащӏыр, уи лэжьыгъэм къызэрыкӏэлъыплъыр къыбгуроӏуэ. Пэж дыдэ, газетым куэд хъуа къатхэр, псом хуэмыдэу ӏуэху зэхэщӏыкӏ ин зыбгъэдэлъ, псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ журналистикэм телэжьа ди лэжьэгъу нэхъыжьхэу Даур Жэхьфэр жыпӏэми, Джэтауэ Амин, Молэ Рашид, Пӏэф Фуӏэд, куэд, куэд, мис мыпхуэдэ тхыгъэхэр дыподжэж, мыпхуэдэ тхыгъэхэм дыподжэж жоуэ гу зэрылъыфтащи, пэж куэд пэджэж тхыгъэу къытыдодзэ. А псоми журналистым иджыпсту езым и тхыгъэ къытридзэхэм къыщымынэу къатхэхэм яй щахэбгъэхьэкӏэ, абы газетым и пщӏэр хуабжьу къеӏэт. Зы сурэт интернетым дыщрихьэлӏэри, Богатовэ Рабихьэт жоуэ Зеикъуэ щыщ бзылъхугъэ, Москва ВДНХ-м дей щытрахауэ зы сурэт, ауэ кӏэщӏэтхэри тэрэзтэкъым, хэт-тӏэ адыгэ унагъуэцӏэ Богатовэ зиӏэр? Хэт ар минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ гъэм трахауэ арат зэритыр интернет утыкум дей. Арщхьэ иужь къэдубыд тфӏэгъэщӏэгъуэн дыдэ хъури, нып плъыжьри иӏыгъыу бзылъхугъэр машинэ гуэрым ису, минрэ щибгъуэ тӏощӏ гъэхэм машинэ щыӏакъым, жытӏэри зетхурэ зетхурэ а тхыгъэ къытехуам, дауи фэри флъэгъуауэ къыщӏэкӏынщи, хуабжьу пэджэж куэд иӏа. Абы дэ дызэрагъэгуфӏэр, дамэ къыптрагъакӏэ апхуэдэм, абы къикӏыр уи лэжьыгъэм гулъытэ къыхуащӏ, уи лэжьыгъэр Гулъытэ къыщыхуащӏкӏэ, зэребгъэфӏэкӏуэным нэхъри упылъ. Пэжщ, зэи сыт щыгъуи къыдэдэхащӏуракъым. Мис мыбдей мыпхуэдэ щыуагъэ вгъэкӏуа, мис мыбдей мы нэхъыфӏ, мыпхуэдэ лъэныкъуэр вгъэкӏуэтамэ нэхъыфӏт. Къыджезыӏэхэри къыхокӏ. Апхуэдэ урысым жаӏауэ критикэ щымыӏэмэ, уи ӏэщӏагъэмкӏи уефӏэкӏуэнукъым, ипэкӏи укӏуэтэнукъым. Люсанэ, тӏэ апхуэдизу лъэныкъуитӏри зэлӏалӏэ газетым и ӏуэхур сытым тет? Махуэщӏыр махуэщӏщ, ауэ иджыпсту гъэм и щӏэдзэгъуэ мазэхэращи, минитӏрэ тӏощӏрэ щы илъэсым и илъэс ныкъуэ япэрейм ӏэпэ зэрыщӏадзам и ӏуэхур сытым тет нобэкӏэ? Пэжыр жысӏэнщи, ӏэщӏэдзыгъуэ лэжьыгъэр сыт щыгъуи арауэ жаӏэ зэрекӏуэкӏар, хьэлъэу йокӏуэкӏ сыт щыгъуи. Ауэ иджы минитӏрэ тӏощӏрэ щырэ гъэ къихьам и илъэс ныкъуэм ӏэщӏэзыдзахэр ипэкӏэ сызэплъэкӏыжмэ, почтэ къулыкъум дей, пощт къулыкъум дей ӏэщӏэзыдзахэр нэхъыбэу къыщӏэкӏа. Пэжщ, къыхокӏ дэ ди редакцэм дей къакӏуэу. Нобэ адыгэ къуажэхэм я дей газетым, адыгэ газетым, унагъуэ къэс адыгэ газет илъын хуейуэ къыдолъытэри, ар ди лъэпкъэгъухэм псоми къызэрыддамыщтэр гукъеуэ сщохъу. Щхьэихагъабзэу жысӏэну, Беллэ, хэт сыт я жагъуэ ящӏынуми хуитщ, ауэ адыгэ къуажэжь Жьакуэ псалъэм папщӏэракъэ, газет тӏощӏрэ бгъурэ, газет хыщӏ нэхъ щыщӏимыдзкӏэ, абы къуажэм унагъуэ щиплӏ дэсщ. Газет хыщӏымрэ унагъуэ щиплӏымрэ схузэхуэгъакӏуэкъым. Гукъеуэщ, Инжыджышхуэм тӏощӏрэ плӏырэ фӏэкӏ щӏадзакъым. Вакӏуэ-Жылэр яхуэдэ къабзэ цӏыкӏу дыдэхэ. Ауэ иджыри зэ къытезгъэзэнщи, газетым и пщӏэмрэ газетым и мыхьэнэмрэ зылъытэр куэдкӏэ нэхъыбэ, ди насыпщи, нэхъыбэ. Зырызыххэми абыхэм цӏыхум я гупсысэр яунэтӏ. Абыхэм ящыщ псалъэм папщӏэ Хьэгъундыкъуей къуажэм нобэ щитӏрэ хыщӏрэ блырэ щӏадза псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ иджысту адыгэ къуажэхэр къапщтэмэ, зыгуэри къэпсалъэу жиӏэнкӏи мэхъу, тӏэ къуажэшхуэщ жэуэ, ауэ. Мис апхуэдиз щӏадза. Абы къыкӏэлъокӏуэ Хьэбэз къуажэр 123-рэ, абы къыкӏэлъокӏуэ Куэшхьэблэр 102-рэ. Зы зыгуэркӏэ бжыгъэ гуэркӏэ сыгъуэщэнкӏи мэхъу зы тӏукӏэ, ауэ мис апхуэдэу Беслъэней, адэкӏэ Зеикъуэ. Мис а итхур, а къуажитхум Ахэр нэхъ къыхэжаныкӏа. Къыхэжаныкӏауэ, нтӏэ, щӏэдзыгъуэ пӏалъэм хуабжьу жыджэру холэжьыхьхэ. Фӏыщӏэ яхузощӏ. Куэд ялъыта пощт къулыкъум и лэжьэкӏэм. Пощт къулыкъур тыншу лажьэмэ, цӏыхухэм тыншу яӏэрыхьэмэ, щӏэзыдзыныр куэду ахуэдэ. Дэ зыкъытпащӏэ, сыт щыгъуэ Сыт щыгъуэми щӏэддзынут, къытхуэзыхьын пощт къулыкъум щылажьэ цӏыху ягъуэткъым, жоуэ мис апхуэдэу. Мис ари, ари лъэпощхьэпоушхуэу солъытэ цӏыхухэм газет яӏэрыхьэным хуэгъэзауэ. А пощт къулыкъум щылажьэхэми печатым и махуэр я махуэщӏу плъытэ хъуну, пэжкъэ? Хеубыдэкъэ ар зэпыщӏэныгъэм и лэжьыгъэм? Шэч хэмылъу. Сэ иджыри зэ къытызогъазэри, пощт къулыкъум щылажьэ дэтхэнэми ягурэ я псэрэ етауэ нобэ си фӏэщ мэхъу зэрелэжьым. Дэ дызэдэлажьэ гупыр сыт щыгъуи дызэгупсысра? Ди газетыр, адыгэ газетыр, лъэпкъым и газетыр ди щӏэджыкӏакӏуэхэм нэхъыбэу къаӏэрыхьэн папщӏэ, ди газетыр нэхъри нэхъ гъэщӏэгъуэн тщӏын хуей жоуэ. Дэ ди дей къыздыщӏэддзэр ар, Беллэ. Аращи, ди пощт къулыкъухэм щылажьэхэри, Адыгэ газетым щылажьэхэми псоми зы къалэн дгъэзащӏэу солъытэ. Адыгэбзэр дохъумэ, лъэпкъым и тхыдэр дохъумэ, лъэпкъым къыхэкӏа цӏыхушхуэхэр доӏэт, догъэлъапӏэ. Шэч хэлъкъым, Лусанэ, Черкес хэкур адыгэ газетым, ди хэгъуэгум и зы газет закъуэм адыгэбзэм и хъумапӏэу зэрыщытыр. Иджыри зэ сынывохъуэхъу мы махуэщӏ дызытехьэм, печатым и махуэм, творческэ гъуэгуанэ купщӏафӏэ фкӏууэ, фи щӏэджыкӏакӏуэхэм тхыгъэ гъэщӏэгъуэнхэмкӏэ фадэгуашэу Тхьэм куэдрэ фи лэжьыгъэм фпэригъэт. Тхьэ фигъэпсэу. Тхьэ уигъэпсэу нобэ къызэрытхуэкӏуам папщӏэ. Тхьэ фигъэпсэу. Гъуэгухэм я шынагъуэншагъэр нэхъапэщ гъэм и сыт хуэдэ зэманми. Ауэ илъэсыщӏэм ехъулӏэу ар зыхъумэхэми я къалэнхэми къыхэхъуат. А махуэм Хьэбэз къуажэм пхрыкӏ гъуэгум щыпхрыплъащ полицэм и щӏыӏэ дадэр. ӏуэхугъуэ гъэщӏэгъуэным кӏэлъыплъащ ди тезых гупри. Гъэм и кӏыхьагъым зытелажьэ гъуэгу шынагъуэншагъэм хуэунэтӏауэ щыта ӏуэхугъуэ пщӏы бжыгъэр къызэщӏикъуэжауэ аращ ГИБДД-м и Хьэбэз къудамэм иригъэкӏуэкӏар. Илъэсыщӏэ махуэщӏым къыздихь гуфӏэгъуэм хэту сабийхэм хъуэхъу хабзэ нэхъыщхьэхэр янэхьэсын арат къалэну зыхуигъэувыжари. Подарки не просто так дарятся. Дарятся детям только в том случае, если они отвечают на вопросы Дедушки Мороза. Саугъэтхэри ауэ сытми ираткъым. Ар къызылъысыр щӏыӏэ дадэм и упщӏэхэм тэрэзу жэуап езытхэращ. Ахэр ехьэлӏащ лъэс зэпрыкӏыпӏэ хабзэхэм, гъуэгум тет нагъыщэхэр зэращӏэм. Зэпсэлъэныгъэхэр идыдогъэкӏуэкӏ ныбжьыщӏэхэм я адэ-анэхэми, сабий шэнтиуэхэм, зэрагъэбыдэ бгырыпххэм ехьэлӏауэ, гущхьэӏыгъ къэс къытедгъэзэжурэ яжыдоӏэр, псом хуэмыдэу къуажэкӏуэцӏ гъуэгухэм щыпхрыкӏым деж хуэм защӏыну, лъэсырызекӏуэхэр благъэкӏыну. Илъэсыщӏэм псом хуэмыдэу ежьэр сабийхэращи, саугъэтым и гъусэу зэхиха полицэм я щӏыӏэ дадэм и псалъэхэр абы гукъинэж щохъу. Постоянно гъуэгум зыплъэ, машинэр къэувыӏауэ убедиться умыщӏауэ гъуэгум зэпрымыкӏыу. Хабзэхэри Алыхьым и шыкуркӏэ яцӏыху, правила дорожного движениери яцӏыху, светофор жыхуаӏэхэри яцӏыху. Пешеходный переход жыхуаӏэхэри, ну, яцӏыху. Мыцӏыкӏу ӏей дыдэу щытмэ, прямо школьникхэм сытхэм уже яцӏыху. Нэхъ основной цӏыкӏухэми, даже куэдми садикым щӏэсхэм уже ирагъэцӏыхухэ хуэмурэ. Сыт сэбэпу къихьыр мыпхуэдэ ӏуэхугъуэм? Сэбэп цӏапӏэ къехь, сыту жыпӏэмэ, япэрауэ, узыншагъэра уи сабийм, уи щхьэм. А ремень безопасности а креслэм имысмэ, мыбы ӏуэхугъуэ ӏэджи къокӏуэкӏ. Шынагъуэншагъэ илъэсыщӏэ ӏуэхущӏэм ипкъ иту къагъэувыӏа гъущӏышхэм иса сабийхэм зыри къахэкӏакъым гъуэгум щызехьапхъэ хабзэхэм щыщ имыцӏыхуу, ахэр къызэрагъэсэбэпын хуейм щымыгъуазэу. Абы гугъэ къыует гъуэгум къыщыхъу насыпыншагъэхэр дяпэкӏэ куэдкӏэ нэхъ мащӏэ хъуну. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэсыщӏэм и пэ махуэхэм къапщытэжащ зэхьэзэхуэ, фестиваль зэхуэмыдэхэм тепщэ щыхъуахэр. Лъэныкъуэ бжыгъэкӏэ зи цӏэ фӏыкӏэ зыгъэӏуахэри ди лъэпкъэгъухэм яхэтщ. Къэхъукъащӏэхэмкӏэ гъэнщӏа илъэсу ар екӏуэкӏащ Хьэмыкъуэ Данэ и дежкӏи. Абы теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр. Музыкэм Хьэмыкъуэ Данэ пыщӏащ зэрыцӏыкӏурэ, ауэ сабийхэр абы зэрыхуригъаджэрэ зэрыхъур илъэсищ къудейщ. Зэманым тегъэпсыхьа еджапӏэ пэшым лъэкӏыныгъэ къарет макъамэ щӏэныгъэм кууэ хэбэкъуэнхэу, лъэпкъ зэхуэмыдэхэм я макъамэтх гъуэзэджэхэм, я ӏэмэпсымэхэм нэӏуасэ зыхуащӏыну. Музыкэм нэхъ сигу хэпщӏауэ лицейм сыщеджа. Ди унагъуэм зыми идэтэкъым музыкэм сыхуэкӏуэну, ауэ си фӏэщ хъунтэкъым апхуэдэу сабийхэм сахэту, абы хуезгъаджэу, сэри а лэжьапӏэр сигу ирихьыну. Сэ къысхалъхьауэ хъуар иджысту сабийхэм апхуэдэ къабзэу яхызолъхьэж. Музыкэ дерсхэр и зэхэлъыкӏэкӏи и гъэпсыкӏэкӏи зыми ещхькъым, мы сыхьэтыпӏэхэм ныбжьыщӏэхэм зыщагъэпсэху псэкӏи ӏэпкълъэпкъкӏи. Хэт къафэр нэхъ къыхех, хэти уэрэдым екӏуу дожьу, ауэ дэтхэнэ сабийми ахэм щыщ гуэр нэхъыфӏу къохъулӏэри, абы егъэгушхуэхэр. Барабаным сеуэну сыхуейт, зезгъасэу. Ар сэ япэ дыдэ классым уже сыхуейт. Уэрэдхэр жыдоӏэ, дыкъофэ, уэрэдхэр къыдоцӏыхуж, уэрэдхэр дотхри, зыдогъэцӏыхури жыдоӏэ. Дэ ди адыгэ уэрэдхэр, дэ нэхъ тфӏэфӏхэр абдеж щыдогъэзащӏэ. Нэрыбгэ 50 мэхъухэр, хъыджэбз цӏыкӏухэр, ахэм я дэгъусэу адыгэ уэрэдхэри псори догъэзащӏэ. Сыт я ныбжь нэхъыжьыӏуэхэм ахэм нэхърэ? Сабийхэм нэхърэ нэхъыжь, еянэ классым къыщыщӏэдзауэ. Уэрэдыр и ӏэпэгъуу утыку зэхуэмыдэхэм зыкъыщигъэлъэгъуэн хузэфӏэкӏами, Данэ мы гъэм егъэджакӏуэ ӏэщӏагъэмкӏэ япэрейуэ зэхьэзэхуэм хэтащ. Гъэм и егъэджакӏуэ зэпеуэныгъэ убгъуам и дежи етӏуанэ увыпӏэр къыхуагъэфэщащ. Урок етта на 35 минут дыкъэфа, уэрэд зэрыжытӏэфыр едгъэлъэгъуа. Адэкӏи ехъулӏэныгъэхэм щыпищащ Налшык къалэм и деж. Ищхъэрэ Кавказым и уэрэджыӏэ ныбжьыщӏэхэр зызэхуашэса фестивалым ипкъ иту Данэ къыхуагъэфэщащ тхыдэм къыхэна СССР къэралыгъуэшхуэр къызэрызэрагъэпэщрэ илъэсищэ зэрыхъумкӏэ КПРФ-м къыбгъэдэкӏ фэеплъ бгъэхэӏур. Псори сигу ирихьа зэрекӏуэкӏари, щыӏахэри, ӏэджи къэсцӏыхуа, дызэрыцӏыхуахэм. Сыт щыбгъэзэщӏар? Си репертуарым щыщу уэрэдитӏ жысӏа. Данэ, уэ птхыжхэрэ жыпӏэхэр дэнэ къыздипхыр? Хьэуэ, зы уэрэдхэр си продюсерым псори схуещӏыр икӏи схуетхыр, псалъэхэри, макъамэри, ара зейр Руслан Абдоков. Сыт хуэдэ утыку имыхьами, Данэ щегъэлъагъуэр и лъэпкъ щӏэнхабзэм и зы ӏыхьэ, игъасэ сабийхэри а гъуэгум трешэр. Уэрэдымрэ макъамэмрэ сабиигухэр къабзагъэм хуеунэтӏ, я зэчий гъэпщкӏуахэр къызэкъуех, лъэкӏыныгъэщӏэхэр къарет. Ещар Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Дыщэ хъумапӏэ жыхуиӏэ проектыр Адыгейм илъэсипщӏ хъуауэ щокӏуэкӏ. Абы ипкъ иту иджы дыдэ цӏыхубэ сурэтыщӏ Еутых Ася и Амазонкэхэм я гуащэм и дыщэ тетӏысхьэпӏэ щхьэзакъуэ гъэлъэгъуэныгъэр къызэӏуахащ. Ар тохуэр дыщэкӏ ӏэпэӏэсэм и юбилейм. Адыгейм и ӏэтащхьэ Къумпӏыл Мурат Еутыхым и ӏэрыкӏхэм нэӏуасэ зыхуищӏа иужь къыхигъэщащ сурэтыщӏым и ӏэпэм къыщӏэкӏа дэтхэнэ лэжьыгъэри ӏэр еӏусауэ умыщӏэу, нэр игъэгуфӏэу зэрыщытыр. Мыпхуэдэ купсэ иджы къыздэсым хэгъуэгум щыӏакъым, ауэ дэтхэнэми лъэкӏыныгъэ иӏэщ адыгэ дыщэкӏ къызэрымыкӏуэм и ӏэрыкӏхэр зригъэлъэгъуну, дахагъэм теӏэбэну. Еутых Ася и лэжьыгъэхэм и лъабжьэ хъуащ адыгэхэм я илъэс мин бжыгъэ тхыдэжьыр. Гъэлъэгъуэныгъэм еплъхэм гупсэхугъуэ къарет дахагъэмрэ лъэпкъ щӏэинымрэ хилъасэкӏэ, дыщэ хъумапӏэр щӏэнхабзэ утыкум цӏэрыӏуэ щыхъуащ икӏи къызэрымыкӏуэ теплъэ зэриӏэм цӏыхухэр дихьэхащ. Дыгъэгъазэм и иужьрей махуэхэм Налшык щекӏуэкӏа хуиту бэнэнымкӏэ республикэ турнир зэӏухам хэтащ ди хэгъуэгум и спортсмен ныбжьыщӏэхэри. Абыхэм ӏэкӏуэлъакӏуагъэ ин къагъэлъагъуэри увыпӏэ нэхъыфӏхэри зыӏэрагъэхьащ. Апхуэдэхэщ щхьэж и хьэлъагъ елъытакӏэ пашагъэ къэзыхьа Бещто Дамир, Хьэжмыстафэ Аслъэн, етӏуанэ хъуа Хьэкӏырэ Имран сымэ. Спортсмен ныбжьыщӏэхэр зыгъасэхэр Езауэ Демыркъанщ, Бещто Беслъэн, Жузэ Удин сымэщ. Гъунэгъу республикэм щызэхэта къэухь ин зиӏэ зэныкъуэкъуныгъэм ди бэнакӏуэхэм лъэрыхьу зыкъыщагъэлъэгъуащ икӏи ди япэкӏэ я зэфӏэкӏхэм нэхъри хагъэхъуэным хущӏокъу. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ.